por khalung nisimi bore phangsati lama swnamui tongnai rokno samung sitra tangnai rok thangwi samung khlaimani no silai patham phunukgwi sikri sokro khlaimani patimung eba koktma miya sangrang salni sanja jorao jcb malkhung rok sogui rinai hini domki rikha sikri sokro khlaika samung sitra tangnai rok borok samung khlaimani thaini simi kuturi thangya hangka hangke hini no amhiklai sikri mani koktma yagulo sikri sokro khlaijangmani kirima chawino koktma mankha amchaini lukurok tei sahorka borok police rokno Kailanpur PS ni police rokno koktma mani police rok phai sogika pati thayo thangwi baijal tei Kailanpur PS ni police rok thangwi samung khlainai rok bai malai koklam salaika tei sikri sokro khlainai rokno romnani hini bo kok rikha tei o samung choli mani thayo nangkhai police bo duty tongnai phiaba samung cholinai ni saikana rika police rok Khainai phaimani senior kaisa information thangmani je jagao mane tuihaching je lama je hajarni lamao je kam khama jagao koyekjona 2-3 jona hoyto phaigana ke oro threat difega ni khnaka je oroni kutul thangdi yakhai norongno bunai tokna ati rakhe kaisa information manmanita o sarmo bo PS ni andar klai mo Kailanpur PS ni andar klai angka bong buhu tai tam khanaka je jeng to phai khana phai kor bor silai rok nukha hini abon bepar le tam sam aborok to sungbo nugya ba just borok ati hin silai rong ni bepar to sungbo saimia ba plastic ni deng khana tamong ka to kono saimia ono সময় হয়তো প্লাস্টিক ni silai nai phono threat dina bagoi to use to khlaimano amhai onek incident to angka tabu oron bagai tam bebosta na ka sar aro to ko tabo local leaders rok khaikatini aro ge borok salaika ge salai aro je local stock tongnai hatani tongnai to borok sini jaga sini asenge local stock tongnai borok ge tara hatani tongnai borok nogo sangpai angka khana ba tain din dogo samung khai poro kuno mane o jaga rok police ba proshashan tor tongno abo to salainai jodi nangkhai chung khainai abo in case any emergency always police tongnai nong bung tamo Ani mungke halo doriang. tini or tamung mani Tini oke kogo thana ke ko jisi kidai bar ono chego boti padai bar ono chego oi koknai chio kutul thangnai hi jono ruklai uta. norok tam kam kha chunga ba Jongke tabu o ko line kam tang dong. tam online Oi ko bo pista yes motam area saide man paran bu iriya parani mungke hazari parani sauta. khwai Khwai. tamung kha ba gotna tamung kha Go thana ke ko bro se jong ro hotong to mani bro se thagoi slai ro tui phnu bungke ke chung kri kha. Beri ke tin khna yon se kutul ya ke no kauthai khoinai oi ko gari ro soi khoinai hi sau bro. Oke chung kri khai thaka. angkai bor kojon rok phai no saide man Bro ke khub tham 3 jon. tam silai tui phai Slai ke oi ko pistol li tui phayo. koita Duita. tam ko paisa pai jong bangla hindi english Sali ai ko bro ke ma kau sa dong. angkai bor kojon phai 3 jon. koita rong samoyung no Oi ko tain do bu chung nai lu ri a je pho suita ra ong no. norok ke or gari phai de kam thang to na nor kem rok khai tong Kem khai tong ro. kem khai tong ngabon barete bor kunda salangka Salang ya khna ji kutul nai sa ko na ta. Wan sini bu khang ni ya thang nai ji. bor himui da phai na ke bike gari tam Ko bai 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 phai oi ko ro to ye ro ke hin phai ta. sida sini bong no agi ono no khanong karo Age ro ma khang ro tam ro mu khang bo ko ma so kho oi ta mai age khoi tong tong ro hong tong ta. angkai aboni pore nong nor sabrok tam nai kunda nai beka kebo Ke bu nai phai. police ok phai ja Hadia. police tabu Tabuk le phai. angkai nong ate kuno bui ro ko klang kha kuno khai de klang kha nor kinura nu khabong khan je silai tongu no 100% sure So silai tongo tong nong para kha bor sing kabo si para ke kanjapur. kanchon puro oro khwai kam nang to na tak kiri jaga nor kira kiri Kriman bagoi no. nong kanchon pundi ro am